Busy si Ading eh. Gumagawa ng bahay eh. Nasa court nga lang kanina yun eh. Ngayon, may ginagawa na. Kaya nga eh. 2-0. May singaw eh. Wala pa si boss dun eh. Sa kanya pang bomba eh. Or 2. Or 2. All 4. Six, 4. Masyadong mababa. Favorite. All 6. Binutas mo eh. Yun na. Late. Masi-masi mo lang, titigas din yan. Three. Bang. Tatlo. 1-8. 11-8. Jerry for 3. Bang. All 1. Nakarami na yun. 3-1. Chase court pag na-shoot. Chase. Hey. Sikaya na kayo dyan. Good. Diretso. Valentine. Hindi masadyay. Hindi naman sadyay.
Martes na, Martes. Lapit na. 2 minutes na kaya. 4 minutes. Marvin for 3. Wala. Ibon ni Astrop. Tinira. Panin si David. Panin si David! 5-3. Dari Marvin. Ay Jerry. Jerry. Ginugulangan yung mga bata. Ay Jerry. Na dalawa. Ay Jerry. Pinasa Astrop. Nahuli ni David. Four minutes. All. All 15. Shoot ba na shoot? Na-shoot ba David yung uli? Na-shoot? Dalawang sila, dalawa. 7-5. Mga bata. Uy! Mga 100 yan. Kay Jerry talaga eh, oh. Wala yung mga bata eh. Mga balentong eh. Nako! Hala! Oy! Ay! Yun! All! All 17! Bata, ginugulangan yung tanda. Jerry. Yo Jerry, wala makapasan. Niya sa akin ba? 2-3. Wala, pasa pala. Nice pass. Hindi na pumasok. Alex, mahaba mola. Nasa ampi niya. Nasa kay Alex. Ay, kay Diyos pala. Wala. Nalibon ni Astrop. Gagaw ni Alex. Alex, dribbling the ball. Lumay up, supal. Bumangga uli, bumangga. Bumangga uli. Wala. Foul. Traveling counted. Pa, sumubok uli. Uli pa rin. Diyos. Mira. Wala, bilin. David. Nako! Ay! Ano yun? Dalawa. 1 minute. 20 seconds. Grabe yun! Lol. Grabe yun! 1 minute, 10 seconds. Ubos ang energy. Hindi ko alam. Hindi yata atin yan. Wala kang naiwan yung baso eh. First game pa lang yan. 2-9. Tama. 1-9. 50 seconds. Walang dalawa. Sila kay Jerry. Saan ka nagbubuhat ya? Diyan lang sa taas ng lilac. Sa Laylak. Diyan na sa may Inaabot ng pagliko eh. Ang ako doon sa may yung sa may kay Serbi ko, yung take, yung tech gym. 5. Kala ko, Nailang ko ni Diyos doon. 3 seconds violation. ano yun, nagpa-member ka doon? Hindi. O per araw lang? Per araw lang. Nailang ko ni Diyos. 12 seconds. Ayos naman. Successful naman. Oo. All good. Dalawa. 5, 4, 3, 2, 1. Wala. Halo.